Við ætlum að fara að fræðast fyrirtæki vikunnar og þessu sinni það Frón Tónlistar og Næturklúbbur og til mín komið bara landslið held ég frá Frón, það hún Andrea Sólegar og Björgvinsdóttir og Fríða Steinarsdóttir og Árni Steinarsson. Komið sæl. Sæl og blessaður. Þannig eru þið já. Herðu, Frón fyrirtæki vikunnar. Takk fyrir það. Byrjuð bara á A, segðu mér aðeins frá kompaníinu. Já. Andrea eða Árni kannski hann startaði þessu. Já. Dragðu mikrofónu til þín. Já, ég get byrjað. Já. Herðu, við störtum þessu 2013 í júní, ef maður rétt. Eftir mikla breytingar. Eftir mikla breytingar. Mm-hmm. Og það hefur bara komið vel út og hefnast vel. Mm-hmm. Þessar breytingar sem voru gerðar á staðnum. Ég heldur betur, það mikill klassi verið svona stað. Já, það svona... Fært í nýjan búning. Já, nokkvælega. Hvernig ákvast að keyra þennan stað upp þegar þú varst að setja þetta í gang? Eitthvað svona öðruvísi tilfæslur eða? Ákvæðan alltaf að fara meira svona út í svona klúbba stemmingu, frekar en skemmtistað. Höfum ekki verið mikið í þessum hefðbundu skemmtunum sem hafa verið hérna svona upp til sveita, sko, eins og þessi böll og þetta dót. Mm-hmm. Þannig að við svona ákvæðum að keyra meira á DJ-ina. Já, já. Það kannski meira svona eins og í miðbænum í Reykjavík eða? Já, þetta svona, já, þetta svona meira sem að þekki þaðan. Mm-hmm. Andrea og Fríða, Andrea, þið komið síðan inn í þetta? Já, núna í mars á þessu ári. Mm-hmm. Þá tókuðu þá völdin af afnaðið? Tókuðu við bara komum og tókum þetta alltaf á honum. Nei, við bara hérna, erum að vinna þrjú saman í Ísö, en svona daglegin rekstu sjáum við og Fríða alveg. Mm-hmm. Hérna, hann treysti okkur fyrir þessu og við ótrúlega ánægða með það. Og ef áherslunar eru þar sömu, þá er hann sáttur. Já, við erum bara mjög sammáli um þetta alls saman, held ég. Og erum að gera þetta bara eins og við erum alls sáttu. Við höfum bara alltaf mánudagsfundi og leggjum í línurnar og... Mm-hmm. Þannig að allir fá það sem að þeir vilja. Rétt er ekkið. Já, þetta er ekkið. Nákvæmlega. Hvað er það að bjóða upp á Fríða? Svona helst. Eruð með opið alla virka daga eða bara helgar? Herðu, við erum opið frá fimmtudegi til laugardags og fimmtudögum opið til eitt og föstudögum og laugardögum opið til þrjú á næturnar. Og alltaf lifandi tónlist eða? Alltaf DJ-ar. Mm-hmm. Og svo erum við með margt meira í gangi. Við erum til dæmis með bjórbingo einu sinni mánuði. Mm-hmm. Sem mjög vel sótt, mjög skemmtilegt. Nú segir þú Sólmynda svo farin til Svíþjóðar, hver tekur við? Herðu, síðast var það hann hérna Gunnakarl eða Geik. Já, já, já. Stóð sér mjög vel. Stóð sér mjög vel og það var mjög skemmtileg og góð stemning hvað kvöld. Já, var það ekki? Jó. Nákvæmlega. Hvað svona framöndan hjá Frón? Næstu, ég veit að það hérna glæsilegt kvennakvöld til dæmis. Já. Við byrjum nú að vera með Jón Jónsson tónleika. Hann Já, hvenær er það? Að túra núna með lífið ljúft. Mm-hmm. Það hjá okkur 23. október. Og það að kaupa miða á miði.is. Mm-hmm. Hvet alla til þess að mæta það. Að sjálfsög. Ekki missa því. Frábær tónlistamaður. Þetta menningamánuður en október er ekki að... Ná, já, mitt. Taka það átt. Í menningunni. Og svo þetta kvennakvöld í kjölfyrir af því. Já. Fríða, segðu mig frá því. Talaði mikrofónin. Já, þá er hún hérna... Það er hún Helga Braga sem ætlar að vera veislustjóri hjá okkur á því. Það er alvöru. Það er alvöru, svo er hann Björn Bragi með uppistand og Jónas Sig og Ritvelnar eru með ball og við erum að gefa ýmislegt. Það fá allir fordrykk og lykkjöf, 100 fyrstu og svo 50 fyrstu ætlum við að gefa arband. Við ætlum að styrkja brjóstakrabba minn. Glæsilegt. Bara áttuna gegn brjóstakrabbamein. Já. Mm-hmm. Bleikur mánuður. Yeah. Þetta er flott og það er miðasölu að byrja á hvernig kvöldið þið það? Herðu, já, við erum bara að fara á stað með hana núna. Það er forsölu, það var uppsellt í fyrra. Mm-hmm. Þannig ég hvet alltaf þess að leiðum við hérna auglýsum að miðasölinn sé hafin að tryggja sér sæti. Mm-hmm. Þessi 101. Hvað tekur staðurinn hjá ykkur? 400 manns. Já. Hann leynir svona ansi mikið á sér. Já, við erum alltaf með sal innan af sérst barnum á svæðinu. Mm-hmm. Sem við erum líka með til útlegu, þannig að á stórum kvöldum þá opnum við
dyrnar og erum bara mest allan staðinn. Já. Og þeir eru að leigja út þennan sal, eins og þú segir? Já, það bara það að samband við okkur. Við erum með fyrir 90-100 manns í sæti og með mat og alltaf frábært starfsfólk að þjóna. Og... Já, já, nákvæmlega. Eins og segir við lýsingunum með eða án veitinga og þið bjóðu upp á með veitingum? Já. Eru þá með ykkur hálfgerða veislið þá að stuða það? Við erum með kokk. Já, við erum með kokk, Árni Steinarsson og Axel Rastarsson. Í svona auka vinnu við það að þegar við fáum fyrir fram pantanir að þá... Þá fær Árni að vera með. Já, hann klikkar ekki því. Við getum redda öllu. Já, nákvæmlega. Boltin í beinni, eða íþrótt að viðburðir. Já, já, já. Þrý risaskjáir, pitcher og nachos og myndast mikið stemning hjá strákunum að koma og horfa á leiki. Nákvæmlega. Þeir eru með 22 starfsmenn. Já. Kallum okkur Frón Family. Frón Family, já. Nákvæmlega. Og það er bara, rúlar bara þannig að vera með 22 starfsmenn og allir glaðir og sáttir. Ekkert mál. Við erum rosalega heppin með starfsfólk. Já, góðum og rall. Já. Það náttúrulega skiptir í öllu máli. Já. Og ég held að gestirnir okkar hafa alveg tekið eftir því að hérna, við skemmtum okkur með þeim þegar þau eru að koma út á lífið. Já, það ekki. Já. Því stöldurnar hafa nú sundið fara upp á barborðu það ekki. Jú, það hefur gest. En Árni. Við erum alltaf að bíða eftir kvöldinu. Hann lappar ekki inn og rífur svo bólnum og fer upp á barinn. Aldrei segi aldrei. Hann geti komið að það. Hann geti komið að það, nákvæmlega, nákvæmlega. Kannski á hvenna kvöldinu. Herðu, núna Engin pressa, samt. Hann má kannski vera með þar. Já. Núna komandi helgi, hvað erum að vera þá? Herðu, á hérna fimmtudaginn ætlum við að vera með afslátt af nýja kokteillistanum okkar. Já. Og við erum með DJ Ten Boy. Ten eða Ten Boy? Ten Boy. Já. Hann Bjarki var allar aðeins að þeyta skýjum hjá okkur í fyrsta skipti. Og föstudaginn er hérna, hann ági að koma frá Reykjavík, mjög vinsæll skýju þeyttir úr höfuðborginni. Já. Á laugardaginn er síðan Dirty Deal Bluesband. Já, þeir eru flottir. Þeir eru svakalega flottir og þéttir. Og þeir eru að vera með tónleika klukkan 10 og það er frítt inn á þá. Glæsilegt. Og svo tekur Andrea Ramírez við klukk á svona miðnætti þegar allir eru komnir í gírin að dansa og spila fram á nótt. Glæsilegt. Og svo náttúrulega að vera með þarna eitthvað tilbúð. Já, við erum með tilbúð. Þeir eru alltaf með eitthvað tilbúð. Við erum yfirleitt með einhver svona tilbúð til að laða fólk út úr dyrunum heima á sér. Þeir eru þarna með hvað? Sex í fötu? Já, sex garras í garras eða túli í fötu á 3000 kall. Bara gjöf. Gjöf en ekki gjald. Og svo tveir fyrir einna kvöldum til 11. Já. Er það allar helgar? 51. laugardag eða bara svona þegar að ykkur dettur í hug? Erum við erum í stuði? Nákvæmlega, þetta er flott. Eitthvað að lokum? Árni, viltu koma okkur á framfæri? Eru þær duglegar þessar stelpur? Þrælduglegar. Sé ekki eftir ég að hafa fengið þetta í lýsum við. Nei. Gengur bara mjög flott og hérna, þær eru svo feskar og gott að fá fleiri vinkla á þetta. Og rosa er þetta að sitja einn og plana heilu helgarna fram í tíman, sko. Já, Nú er rosalega að vera með svona stelpur sem að kraftur í. Fá hugmyndir og bara geta rætt málin. Nákvæmlega. Kemur vel út. Og það er vantarlega að stilla upp hvernig kvöldinu það ekki? Jú, stilla upp hvernig kvöldinu. Færðu eitthvað að vera því? Móðalega lítið, ég svo er rétt það að skipta við það. Hvað er búið upp á? Nákvæmlega, þetta er glæsilegt. Frón Tónlistar og Næturklúbbur, fyrirtæki vikunnar, takk fyrir þetta. Takk fyrir okkur. Takk fyrir okkur.